Ngalizi wandzani mdjondao pvondze na hundani, mridungao harumwa i Comores Actualité. Awadjau habari za ntsi mapanga, Idi Mbaraka sinina baada sinin, akhwan baada akhwan, apvenge watukufu wazalendo, ikao ndo mrihundrao, ndo mridungao samahani, ngadjihundrao harumwa omdji mtukufu wa ntsi mapanga, harumwa ye Mbadjini ya Domba. Haizo ndo wonesa haundo ya ukana riswali ha salama salimina. Karidja pvotsi wa nyumba hindru itsoka yontsi. Apvenge watukufu ikao ndo mridungao harumwa ye Comores Actualité. Ngamwonao watukufu wasa wandisoroha harumwa omsihiri wa djumwa, alama ya ukana ngaridjo ndjia harumwa yala mazamo, ka Idi inu nde Idi ikao undjini hatru sundja harumwa yala mazamo, au ndo pveha zila fataha. Apvenge wandzani ikao ndo mridungao ra pvondze ra hundani harumwa ye Comores Actualité. Ama nde namna ikao ngamzionao, apvo nge ngaridjo andiso renga zila rayi zahe wa Komori, hususwani ndo waho mdji mtukufu wa ntsi mapanga, ili waonese zila furaha ikao ndo walo nazo, hapvo yakaya Ghafuru Rahim hawahentsi namo hata usiku wa leo unu waswali Idi. Nana waura kandasi na wo mwaha djana waripvomoha, Mwenyezi Mungu ngudjo warehemu yawalaze pvahanu pvadjema, hwandza khumfumi Rabbal Alamin. Karina uda samba hindru ila bali ye imani. Haizo, watukufu. Haizo watukufu ikao Assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi. Mdjwandza ngawe hosoni mwa ze micro zahe Comores Actualité na habari za ntsi mapanga. Mdjwandza, pasuka liwa bwana, wa mengoni mwe notabilité yaho mdji wa ntsi mapanga. Uonese zila furaha ikao usiku wa leo, hapvo yakahu Mwenyezi Mungu hawahentsi namo, hata djondo usiku wa leo, riswali Idi pvadzima, uonese zila furaha. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ngarishukuriya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu arihantsi namo wa nyuma hata usiku wa leo. Ridja riswali Idi pvadzima, rifurahi, hauka mdji wa ntsi mapanga wakubali watoshe haka leo ndo usiku ikao rikubaliwa ne daula yahatru riswali Idi. Apvo ngasina furaha. Haku, haku, haku. Ngwadjaliya karidja pvuza mndru riswali Idi wa nunu, insha Allah. Iza badili hindri hosoni mwa ye Mbadjini ne upande wa siasa? Iza badili Mbadjini harumwa ye siasa. Sikere karizira ntsata wakati ungwadji. Marahaba mendji, marahaba mendji. Habari ya mikane mihono ya Idi. Marahaba mendji. Marahaba. Ok. Watukufu, erenge, hama nde namna ikao ngamzionao. Ngarendao na uparisa zila rayi zaho wa Komori ikao ngwaridungao. Assalamu alaikum. Marahaba mendji. Idi Mbaraka. Idi Mbaraka. Ewa. Ngarona wali manswabu ikao inde ulo ne jukumu yahe hifadhwi yaho mdji, erenge kariri urenge basha dakika ndzima, ure wa Komori ze salamu, hapvo yakaya Ghafuru Rahimu harihantsi namo hata usiku wa leo. Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nimbushironi heri na baraka na unyumbu. Nimbushirani Idi Mubarak. Djaliwa pvanu kaumbiyo ngani wa mswali Idi ya heri. Na ushile izo mwana makamu tsaho ya nuzisi. Upande wahe hifadhwi yaho mdji, ikao ngawe mengoni mwe masapanga, ikao ndo wapvahare hifadhwi yaho mdji, ngenda udaradja ndi? Na hifadhwi yaho mdji ngenda udaradja ndjema, ukaba nkena tsukiri ze ndrongoo zilo nurtsozi sasa ni hamwedja rihitimizi hamwedja. Sha mdru aka hambapvi hambapvi. Fupa nde wahifadhwi nasi yapvo, nasi djumwendelea hambapvi hambapvi. Muhimu raha kapvatsi problème ndziro tsa zila kaunga zihusu karimani au rishindani. Sha, utsodenda hambapvi hata onde hamu isizoni ngedjokiri ze ndrongoo zontsi pia, rishinde rizimalaze. Marahaba mendji. Watukufu, hama nde namna itronga mridungao, bese, mwananyasi Ustaz Docteur Said Omar, assalamu alaikum. Ridjwandza urinike mfaida yaho usiku wa lelo. Mfaida yaho usiku wa lelo, neze ntsu zindrwadji, mfaida yaho usiku wa lelo. Mfaida yaho usiku wa leo, yo mfaida ya dini, yo mfaida ya dunia. Naam. Mfaida ya dini ndo ukaya rika ufanya talbiya ya ulabi amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au ukaya inu tsi jitihadi ya kibinadamu. Zintsi ndrongoo raka ujitahidi ra mngazi ujisa, sha zinu ndrongoo ra amrishiwa ne dini hatru. Apvo ni wakati ikao rika ufanya itrendwa ra amrishiwa ne dini hatru, apvo mfaida ya mwando ndo uka rika utwii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ritwii Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Mfaida ya pvili ndo ukaya kapvatsi usiku ikao wo utriya faraha na sururu harimwa miyo ya hina Islamu hama usiku wa Idi. Ho mwonano hao, no ukaya levao waka uliva lo tafauti ne mavao yahao. Imane na mndru yewona ukamilifu wahe sura yahe mwananya. Iya saya, leo usiku ikao tsena wona tadhkira, mauidha yahusiana le picha la mndru mwangalio, hauka ngapvo ikao uka humona, Idi yapvira, Idi inu kutsumona. Yapvo, ngapvo furaha, ngapvo masikitifu. Sha ye ma furaha itrende. Hauka furaha itrende he Idi, itrende heze ntsu 10 za Dhulhijja, ikao ndo wandru wazifunga ze ntsu shenda zila, ni yaumu Arafa, pvoko yaumu Arafa, wiyo yambwa ukaya ngiyo kifaya ya ukaya izini ye mndru madhambi yaho mwaha wapvira no mwaha ujao. Eyafunga ze ntsu 10 zila, ze ntsu shenda. Yambwa utukufu wahe tumu ila nguo kiasi, ani ngiyo na utukufu raha ize ntsu shenda zila ngizo nyi tukufu raha ne ze ntsu 10 zahe ye Ramadhani. Idhan apvo ze ntsu 10 za mwiso zahe Ramadhani. Apvo uliho rifanya itrendwa ikao tsisho, ngisho na mfaida pvo Mngu dju, ngisho na mfaida hunu duniani, montsi swiha, yo usaidiye swiha, tumu yo usaidiye swiha, tumu yo utsongesa hweshelea ye mwananyaho fakiri, ikao ngena zurufu zilemevu, ngena maesha malemevu, wakati ikao ngawe na tumu ulolea, ula ikao mathalani, katsushinda ya huna pvahindru hala hawi ya hanu. Ahandza risi urenge wakati fundi, usiku wa lelo siwona wendji wakujalilia harimwa ye mazamo, na nao kao utsindza wana mbuzi, rikandza urinike tafsiri, ili Wakomori watsushinda warambushiwa, waelewe, e ila ani ngiyo na tafsiri hindri. Ngiyo na tafsiri ya ukaya, ye, ndiyo rahamba uka usiku hama leo, mndru andzo ujihundra ya eshelee, wala wa karibu, ikao wandru waka pvadzima, unu mwaha mndru katsuwaona, hau Idi inu katsuwaona. Idhan haonesa ukaya, hokaya, leo ngasina furaha. She furaha iyo kayidjari duwazishiwa na wananyasi, nado uka rizule makaburi, riyanadhifishe, riyafanyile urahafu, apvo nge uniso uka ngari waisheleao, nge uniso ukaya, nana dua ngari waombeao. Upande wahe mbuzi, ye mbuzi tsena nge nde yakamilishe ye furaha ya usiku, baiko yo ibada. Hasa ibada hama nde namna zaoneswa harumwa hutuba, Mtrume Ibrahim hambwa atsindze ye mwana, hapvo soni haire wale gondzi lila hadja hatsindze le gondzi. Pvo yalitsindza, yari hafunge nguwe matso harambio, ili yatsione mwana itapala, hatsoishe mwana hamrumisa. Halafu pvanu pvakanisa ze Allahu Akbar, ndapvo yaona uka pvala tsindze mwana ngutrao. Yatsione mwana itapala, hatsoishe mwana pvo yamrumiza pve Allahu Akbar. Pvo yaishe mwana mrumiza, idoka pvo mtra uka pvala feinda ne mwana kadja mtsindza. Ila mbuzi, urudi ufanye mabakia mararu, ufurahishe majirani, owandzani waho baiko ngao matajiri, zo hambwa hidaya makado, ele fungu ela sa wehentsi, uneemeshe, ufurahishe ye ahadi yahaho, owana ne mdrumshe, iyo nde namna yahe ye faraha yaho usiku wa leo, ngaridjo wonana ha Idi ya sa tsena biidhnillah. Inshallah, marahaba mendji. Apvenge wandzani wenye udunga ye mapita yahe Comores Actualité, nana hawadjao wakodji hundra wedunga habari za ntsini mwa panga, ndo wonesa haundra yaukana riswali. Riswali ya Idi, riswali ya Idi. Epvenge haizo watukufu. Marahaba mendji, epvenge. Baraka. Ayi. Marahaba mendji watukufu ikao ndo mridungao harumwa ye Comores Actualité. Mze watru, cadre mwengoni mwe makadre yahe ntsi, cadre mwengoni mwe makadre waho mdji wa Ntsini Mwapanga. Assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullah. Marahaba mendji, riswali ya Idi usiku wa leo, ngu niko tafsiri hindri usiku wa leo? Unu usiku tukufu, hauka inu nde Idi nkuu, yohambwa Al-Eid Al-Akbar. Ikao wandru ngwadjunganyao pvadzima na isuna mno wa Nabi Ibrahim. Ikao nde Idi wandru wakuswali, warudi wadhwihi, ili mtsokange na ze nafasi, hautekeleza ye amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Marahaba mendji, nyasaha ikao udjo nika ula ushababi waho mdji wa Ntsini Mwapanga, osoni mwezi zungulia. Nyasaha nadjo nika ndo ubaki ha adabu na utulivu na uhisha ze amri zahe mavavana. Hauka miongoni mwa ze ndrongoo rawaidhwi wapvo ne hatibu, ndo ukana ushababi wa adabu na utulivu. Na izo ngazidjo hudja he malezi ridjo uwanika, na pvawe eka Mwenyezi Mungu hawanike taufiki warishike. Marahaba mendji. Waziri mzamani wahe ntsi yahatru, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Idi mbaraka sinina baada sinin. Faizin. Faizin. Udjwandza utekeleze risala hindri usoni mwa Wakomori, mahususwani nda harumwa usiku wa leo. Pvanu usiku wa leo, eni mndru utekelezo mirongozi, iyo furaha, sha eziko utekelezwa leo zi pia, izo rambiwa ne mahatibu wa msirini. Ne mahatibu wa msirini, usiku wa leo, washemeleza mujtamaa, idjo dungana ne ze akhlaki za kiislamu. Ne ze akhlaki za kiislamu, umshizi wahayo amani. Pvwake amani. Ikao ye amani inu intsi kalima ndruvu, inu falsafa. Ngapvo amani ya hali conseil ya Haidar weshe tekeleza, ikao haka udunza ezambwa ho msirini, ngariparao wakazi wontsi pia, waho mdji wa Ntsini Mwapanga, ngariparao ushababi, ngariparao haswa warisomiao. Warambiao zila pvala, zirumilwa, o mdji wa Ntsini Mwapanga unu uka utulivu, nu mdji wa dini, mashallah, nu mdji wa mila, mashallah, mdji wa ada na mila, mdji wa siasa, uka siasa yo ufanywa ho itswani, sha ukafanywa ha mihono miruvu, sha ufanywa ho itswani, ngapvo ngariparao mdji wa Ntsini Mwapanga, uke ha utulivu, na ushilia e madhwamana wa daula, heze fani zontsi pia, ro warumao, ro watsoruma, sha o watsoruma ndo wadjo ubala ze ndjema. O warumao ndo wadjo ubala ze ndjema. Ze ndjema nde amani, ze ndjema nde zidjo usongesa mibambandano ya usalama ili e daula Komori, pvadzima ne Mbadjini, pvadzima ne Domba, pvadzima no mdji wa Ntsini Mwapanga, zike harimwa hawa ya haki na usalama, insha Allah. Na utekeleza mwono wa idi wangu harimwa ye diaspora, ikao ndo ulimwengu wa kiislamu wontsi pia, ikao tsi nde diaspora ya Komori, nde ya Afrika. Ka ngapvo wa Senegal, ngapvo wa Mali, ndo wontsi pia walo harimwa ye daula Farantsa, na Canada, ne ntsi za dunga, niwatekeleze mwono wa idi, ukaya ngasi pvadzima nao, harimwa ze ntsi zahatru, ka owarowa, wawariroshea kwezi watukufu. Marahaba mendji. Apvenge watukufu ikao ndo mridungao. Ridungu rayi mengoni mwa ze rayi zaho makadre waho wa Ntsini Mwapanga. Haizo watukufu, apvo shenda katsule na kume na siukaza ye mahadisi yahatru pvadzima nayi. Amma hu, marahaba mendji. Marahaba mendji, marahaba mendji conseil fundi wangu wahe matangazo ngamzambo pvanu, ile Wakomori wadjihundra hundani na pvondze warambuwe ka Hadji Swafeini, ende ya nitro marengweni handani harimwa e matangazo. Ambwa ndjema kazi wolo pvenge yo wadjibu ho kazi ndo hambwa, sha mwanama Swafeini, karazini hurenge wakati ili rihadisi mbapvi harimwa usiku wa leo, ye furaha ikao ngo itekelezo, Owakomori wadjihundra hundani na pvondze, hapvo yaka ngasina mo hata usiku wa leo. Ndani, bismillahir rahmanir rahim, ngamdjo renga mhono wa idi unu riupveshe wananyasi wahe ntsi kamili, wadjihundrao pvondze nano wadjihundrao hundani. Riurenge ha mara mbili rere wanduzatru ikao ngwadjihundrao harumwa ye ntsi ya Ulaya. Nane mabavu ya hususiya nene bavu la Ulaya. Rirombe Mwenyezi Mungu yaritoleze imani zilo no wandru wao, wa hunu, wahe midji mindrwadji, wahe mabavu mabadji. Lolo funvu no shabaha, ridjo ushirenge usiku wa leo inu, Ritamaniye wandru wontsi pia ikao ndo wadjihundrao harimwa e dunia madzima, nane midji yontsi pia. Rwere mhono wa idi wa baraka. Mwenyezi Mungu asuluhishe malaho, yasuluhishe haina mndru na umani na mwananya. Wandru watawele fitna no mwambu. Riombe amani yahe ntsi inu iredjeyi hale dara. Ndo le funvu djitukufu rilirengao leo ntsi ha idi, ritamaniye wandru wontsi pia wadjihundrao harumwa e arudhi, no wabadiyao ze nationalités za shikomori, nane maisilamu ho jimlifu. Marahaba mendji mwanama Sofeine Benge, karaziba we mndru wa siasa, mengoni mwa kombe ikao ngwendo na upepeye dahari ya lelo, udjo amrisha, au udjo ambiye daula ndrongoo hindri usoni mwa yala malezi ikao ndo yadjihundrao harimwa e ntsi e dahari ya lelo. Lo suala lilo dziro hakuu Alfa, haukaya, kamwe ndo angaliya ngasina maha mili pvanu, e ntsi yo iremwa ni malezi yalo mayi, twabiya zilo ndziro. Ikao ze twabiya izo mndru kana ushinda mndru aziswifu. Izo twabiya hale, ilo mbwa kandwa lo kapitali ngwa udjao. Ze twabiya izo apvasa inu zeniya hata ho midjini hatru. Ngwa no mvinyo hakuu, ngwavura ubange hakuu, na twabiya mbi zindji hakuu ikao mndru katsushinda mndru aziswifu. Iyo hukana si ntsi ya maisilamu, ridjomeya e daula, nane wizara ya eza habari za ndani, nane wizara ya eza habari za kiislamu, warenge ze dhwamana zahawo uhusu ze twabiya mbi ikao ndo zilo harumwa e ntsi inu. Ba ngazendao no shiliya mipaka. Wandru watsidjo ndiso tubula na ze saya mo ndziani, hau mwanamshe watru atre mna hareni hatsubulwa ho ndziani, hau mna nkama hatsilo hatsubulwa ho ndziani. Be ntsi yandiso renga djirima mbi ndziro uhusu ze twabiya mbi ikao ndo zilo mo ntsi jirani. Marahaba mendji. Watukufu wapvenge, wandzani watru. Assalamu alaikum, wazee watru, wanama ikao ngaridjihundrao harumwa mdji mtukufu wa Ntsini Mwapanga. Sheikh Abdou, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Marahaba mendji, riswali ya idi ha furaha na raha.